Okey, Burm. Di schiet du mar. Ja, theoretisch brauch ich grad nur decken, oder? Aber wie machst denn die? Willst du Slabs reinhauen oder Blöcke? Weil wenn ich Slabs hernimm, dann wird's mir nix ausgehen, oder? Also Blöcke schauen gut aus. Und die Slabbies? Ja gut. Theoretisch müsst das dran, die. Das heißt, Blöcke brauchst. Jede Menge. Oh, Scheiße. Ich glaub, der wird wieder knifflig. Da krieg ich bald den Lagerkoller. Wenn ich mal draufschau. Da rennt irgendwo den Hals aus. Der fix, der Bienenarsch. Ja, Freunde, mit Mühe und Not. Fett halt, Burm, Endspurt. Drei rein noch. Dann reicht mir mit dem Decken. Und was sagt denn? Passt dir die Decken? Ich mein, für den Speisesaal. Das hab ich die Türen. Waren über drei Türen, oder? Ja, zwei Türen. Oder meint ihr, das ist ein sowas? Wie schaut das aus dann? Limestone? Geht fort, oder was? Mister Limestone, wenn ich bitten darf. Deine Rückkehr. Der is zubaut. Do hinten kimmt dann mei Küch her. Ich glaab, zwo Reihen Bedrock sin besser. Des macht's besser. Okay, Mann, dann mol sagen, die Krypt, die hammer, oder? Vom Speisesaal. Und da kommt dann die Küche. Ich mein, da ist der Eingang. Ja gut, besonders Brot wird die net, gell? Fünf Brot, oder? Passt, da kommt dann die Wänd einer. Und da vorne brauch ich dann einen Ausschnitt. Die Frage ist grad, wie brot. Ja, was hast denn du? Da, 14. Klappt das? So, dann komm ich, wo komm ich da raus? Genau da, passt schon. Ja gut, da drinnen braucht die Dick nix herum, aber ich glaub, in der Höhe gelangt es. Okay, bauen wir schon aus. Und wir brauchen da. Den braucht auch nicht. Pass auf, wir brauchen da vorne eine Theke. Und die Holztreppen. Eine Theke. Seht ihr, so machen wir die. Mit dem Sieg bauen. Ich glaab, baut bis, oder? Do gib in de Ecke. Un do brauchst du zwo vun denne. Moment, wir düssen noch en Schnapsal. Do geht es widder. Oder so emol. Vun de Maserung her, schön. Kann ich bleiben. Das is mei Lamperl, du stehst doch. Der rot doch net uffgfallen. Aha. Moment, Buam. Jetzt stehen die komplett verkehrt. Du weg, du weg. Geht das hinaus, sieht das. Un do drinnen wär die noch. Ich glaab, do war das Gleiche. Un die schöne brune Titten, passt, oder? Kann sich keiner beschweren. So, wir müssen noch grad den Boden ausreißen. Paar neie Wänd einzimmern, e bessere Decken, dann wird es. Un dann glaab ich, muss ich noch e bissel improvisieren, oder? Mit Küchenutensilien. Der Iron Wall. Hab ich do Trepp rausgekriegt? Schwer zum sagen, oder? Oh, schaut aus wie Chromstahl. Der Gold Wall. Wenn ich den mach un Silber einfarb. Was sagst du dazu? Un das do rundum zimmert. Dann hab ich eine Art Küchentheke, oder? So ungefähr. Ja gut, ich glaab, das muss ich ausprobieren. Un drum an der Decke, do fehlen mir noch Lampen. Aber ja, die werd ich net mehr zimmern. Oder möcht ich gleich mache? Oder möcht ich wieder Fackeln haben? Sag du dazu. Dezente Fackeln. Ich glaab, die macht die besser. Für gemütliches Ambiente. Aber, oh Gott, do in der Mitte. Do is doch finster, gell? Ich weiß net, hast du do in der Mitte? Gehabt haben wir 20, oder? In den Breden. 18. Ja gut, 20 insgesamt. Pass auf, dann haben wir da mitten die zwei da. Und die Breiten war 16. Oder 14. Bedeutet, hey, wo is jetzt der, oder? Jetzt is mittig. Muss mittig sein, oder? Aber schaut das geil aus. Aber ich möcht behaupten, dass es mittig is. Ich glaab das selber net schön. Da bin ich zwei um. Da bin ich drei um, schön, Depp. Da bin ich unten. Ich mein, da direkt dagegen, weil die stehen net mittig. Aber mittig is da nix. Ja, die mein ich geschickter. Vier Platz. Ja gut, mir passen. Hey, ich sag, das passt. Das hat zu passen. Ich mein, ich soll ja grad ein bissel die Decken ausleichten. Damit du das siehst. Pass auf, und da unten. Damit die Lampe siehst. Echt, das ganz gut. Und da mittendrin hat. Wieder mal bescheiden, gell? Ja gut, ich sag, das knobeln wir uns das nächste Mal aus. Ich mein, den Speisesaal muss ich dann einrichten. Mit Stühlen und Tischen. Und da fehlt mir noch was. Ja, pass auf, Mann. Ich tät ja ganz gern mein Fundament sehen. Von der Disco. Oder ich flieg um.